Molweni emakhaya, Dinguwezidlo Kwabonani. Namhlanje sizawuthetha #Fundimali exhaswa ngubaba kaWesbank. Namhlanje sizawuxoxa ngetopic ebuhlungu kakhulu, ukuxuthwa kwemoto, i-bank repossession. Kuyadanisa ke xa ubona abantu abaninzi bekuphela ubudlelwane phakathi kwabo nebhanka kuba kaloku abanye bayoyisakala zizinto ezininzi apha ebomini ezingalungelani nomvuzo wabo kunye nezinye izinto abazenzayo. Ngoko ke kubalulekile into yoba uyazi uba kwenziwa njani xa kusenziwa iprocess ye-bank repossession, uyilandele uyifundisise kakuhle. Makhe sijonge ke kwenziwa kantoni kule nkqubo. Xa imoto yakho ithathiwe kukho ithuba lento yoba izawuya kwi-auction. Xa isenokuya kwi-auction uthetha uba ukhona umntu ozayithenga khona okanye enze unikezelo or i-offer, unalo ke ithuba lophinda uyifumane imoto yakho ngaphandle kokuba unayo imali epheleleyo, kuba ngoku izavenge zakho ubusemva ngazo awusakwazi uzibhatala. Ngoko ke xa iye khona kwi-auction uthandaza ukuba bakwazi umntu oyithengayo khona kungabikho mahluko uzawubuyela kuwo, kuba umahluko oseleyo apho ikwaluxanduva lakho, izawuba lityala lakho. Enye ke into ebalulekileyo ufuna sinicebise yona, xa kusenzeka le nkqubo ye-auction, iindleko zamagqwetha, ukufowunela wena, iindleko zokugcina imoto leyo xa ibithandiwe kunye nezophando iba zezakho. Xa ke imoto yakho ithengiswa kwi-auction ize imali ingalivali ityala layo, olu xanduva lolwakho lubuyela kuyo. Wena kufuneka wenze indlela uthethisane nabantu bebhanka nenze imalimboleko okanye wenze indlela ukwenzela uba ukwazi ukwenza iplan yokubhatala le mali. Ukuba uwelwe ngumqa esandleni ize ithengiswe ngexabiso elingaphezulu, loo mali izawuba ishiyekile iyakwazi ubuyela kwakuwe ukwenzela uba ufumane loo tshintshi. Kubalulekile ke into yoba kuyo yonke le nto uyenzayo ungayiphephi ibhanka xa kusenzeka le nto. Thetha nabo uba xa uyoyisakala zizavenge ukwenzela into yoba ezi ndleko ziphele, kuba nale nto ubaphepha xa kufunwa imoto ungasayibhatali iyamosha, kuba iindleko zabaphandi, ezabagqwetha, nokugcina imoto kunye nokukhangelana nawe emnxebeni zonke ziwela kuwe. Ungabathinta ke abakwaWesbank Customer Care emnxebeni okanye ukhomente ngezantsi kule video ngale topic ye-bank repossessions okanye ukuxuthwa kwemoto.